gradisido pa mi bida. Mi ta kontentu i gradisido pa mi salú, pa mi famia, amigu i konosinan ku semper ta un sosten pa mi. Mi ta kontentu i gradisido pa oportunidatnan ku ta presenta na mi tur dia. Mi ta kontentu i gradisido pa sosten di universo. Mi ta kontentu i gradisido pa mi guianan spiritual. Pa mi angelnan i tur e almanan ku tambe ta huntu ku mi. Mi ta kontentu i gradisido pa mi jornada nobo. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa mi bida nobo, pa redeskubrimentu di ken mi ta, pa kiko mi ta i kiko ta e propósito di mi bida den e realidat aki. Mi ta kontentu i gradisido pa tur lokual ku mi a eksperensia, ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa amor. Mi ta kontentu i gradisido pa felisidat, pa komprondé mi poder i kana den esaki. I yuda otro descubri su nina. Mi ta contento i gradicido di ta awor consciente di mi proposito den e mundo aki. Ta contento i gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta i kico ta e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento i gradicido pa tur locual cu mi a experencia. Ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa amor. Mi ta kontentu i gradisido pa felisidat, pa komprondé mi poder i kada den esaki. I yuda otro descubri su nina. Mi ta contento i gradicido di ta awor consciente di mi proposito den e mundo aki. Mi ta contento i gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta i kico ta e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento i gradicido pa tur locual cu mi a experiencia. Ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Mester robarme alentargo, algo a sinti completamente nubo. Solo a luz dor di cortina, dañando un mundo cu serena. Un cambio den mi spirito, un bista cla y abri. E neblina di duda kita. E berdad finalmente mi a sa. Ami ta luz, ami ta luz. Un llama flamante y radiante. Mi alma ta un laman sin fin, suspirando mi nombre sagrado. No mas para la sombra, ni ta subi riba e dolor. Ami ta luz, ami. Suspirando mi nomber sagrado, No mas para la sombra, Mi ta subi riba e dolor. Ami ta luz, ami ta luz, Un llama flamante y radiante, Mi alma ta un laman sin fin, Suspirando mi nomber sagrado, No mas para la sombra, Mi ta subi riba e dolor. Ami ta luz, ami ta luz, Pa semper lo mi bria, Un luz den scuridad, Un amor cu ta realmente ta di mi. Si despiertas sintiéndote abatido y tu energía está baja, solo respira, sí, respira. Respira. Si tus problemas son demasiado para soportar, las situaciones parecen estar por todas partes, solo respira, sí, respira. El aliento de la vida es tuyo para tomar. Solo inhala y luego exhala y estarás listo para seguir. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar. Cuando las nubes de tormenta se reúnen en tu mente y no puedes encontrar tu camino, solo respira. Cuando el peso del mundo está sobre tus hombros y sientes que podrías quebrarte, solo respira, sí. Respira. El aliento de la vida siempre está cerca. Solo toma un momento para encontrar tu calma. Deja ir el miedo. En el silencio de un solo aliento encontrarás la fuerza para enfrentar la prueba. Sujétate fuerte, no lo dejes ir. Siente la paz comenzar a fluir. Con cada inhalación, deja que el valor se eleve. Exhala, libera los suspiros pesados. Hay un poder profundo dentro. Solo respira y deja que comience la sanación. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar, respirar. Respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira. Respira, respira, respira. Si mi por haci cos cu pa hopi ta parce dificil, Mi sa mi por enfrenta obstaculonan cu ta para dilanti mi. Mi tin un forsa den mi ser, grandeza ta mi nomber. No tin niun cos cu mi no por, paso mi sa cu si mi por. No bin bisa mi cu mi no por, ami cu Dios ta mayoria. No bin splica mi cu mi no por, mi ta e creado di mi propio realidad. Mi ta poderoso y mi ta capaz di subi e ceru di mas alto. Mi ta crea pa conquista tur cos cu mi curason semper a desea. No bin bisa mi cu mi no por. No, no por. No bin bisa mi cu mi no por. Si mi por, vence tur miedo y tambe tur preocupacion. Mi sa mi por, aunke cu mundo ta bisa cu no. Descuida mi luz lo bria cla. No tin un cos cu mi por conquista. P'esei no bin bisa mi ku mi no por, no bin bisa mi ku mi no por, no bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por, mi ta e kreado di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a desea. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Grandesa ta den mi, ku kurashi mi lo avansa. Tur miedu mi lo superá. Mi sa mi por si mi sa ku mi por. No bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreado di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta kria pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Felis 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 meinta bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Bon bini den bo programa The Great Awakening awe riba djaluna dia diesnuebe di ougùstùs. Awe nos ta bai tin un tremendo programa atrobe. Un felis meinta, felis siman pa bosan kada unu. Kon a bai ku e fin di siman? Mi ta konfia ku el a bai bon. Mi sa ku ami a aportá pa yuda ku e fin di siman a bai bon, pasobra ayera nos ta tin un tremendo programa atrobe. Anto anochi tambe mi ta ta live ku Eva riba nos página Glenny Eva ke Mandy ta tin basta aktividat. Ok, mi ta konfia ku bo fin di siman tabata ta plasentero, ku bo a prepará i bo a planta simianan bon pa bo por disfrutá di dje durante e siman nobo aki. Awe mainta mi ta excited about this program pa motibu ku mi ta bai entrevistá un persona hopi hopi spesial mes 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 pa mi i e entrevista aki ta bai ta hopi interesante. E hende aki ta un persona ku mi ta kombersando, bon boso ta sa ta ken kaba boso a pone e plachi. Nos a bin ta kombersá basta ultimo dianan aki anto Durante nos conversacion nos a bisa, bon ami entró, ami a bisa yen ko ku mi ta bisa, kiko? Anto bo sa ki mi ta haña bunita di inter e kos aki? Universo mes ta konektá nos ku otro. Pasobra e persona ki mi konosé hopi aña pasá, ki mi andi binti i piku pa trinta aña pasá no. Pero nunka mi ta sa ku e ta persona aki. Ok, mi ke bai mustra bosan algu. Ok, promé ku mi introdusí e persona aki mi ke bai mustra bosan algu, ok? Anto e algu ei ta tin di aber ku e entrevista aki. Mi ta bai share mi screen, hopefully, pa mi mustra bosan alguito. Ok, there it is. Mi ke bosan wak e plachi aki. Dia 22 di januari Mi ta tin mi programa kaminda mi no ta tin entrevista ainda. Mi mi dos programanan promé tabata ta mi mi so ku mi so. Anto den e entrevista aki tabata dia 22 di januari. Mi ke boso paga tino riba un kos masha interesante. E e yo laga e koki no. Ai no mi padre. Mi disculpa mensen, na mi a prepara tur cos pero toch eh eh dicon anto? Mi ke mustra boso un cos interesantisimo. Unda cu nan e bay? So mensen, um, si. Mi ke wak e comments, mi no ta comprende dikon e no ta duna mi e comments. Mi por comprende ku aki. So mi ke mustra bosan un kos interesante. Para un rato mensen. Mi no ta give up riba e koki, pasobra e koki ta bai ta mas importante pa mi. Koki ta bai ta hopi importante. Mi a prepar'é tur kos, pero tòg el a kita. Mi ta live. Mi ta kere dor ku mi ta live el a kit'é riba e mesun page. Lamentablemente. Ok, no ta nada. Na mi stop e sharing aki. Bai bek aki riba. Dia 22 di januari mi tabata live, mi so, mi ta tin entrevista. Anto ora ku mi a kaba di wak, ora ku mi a kaba ki programa, mi a bai wak e comments nan. Anto mi a mira un comments di un hende bisa welcome to the club. Welcome to the club. Anto mi a wak e hende, su nomber ta Arnaldo Hurtado. Mi di, ami wak ta ken e guy aki ta. Mi a bai riba su Facebook, wak ta ken e ta, mi a wak, mi a manda un message p'e, mi kier sa via di WhatsApp. Mi a reacciona riba su comments, el a reacciona back. Nos di, hey, mi por yama bo? E di, si. Nos a yama otro, nos a cuminsa conversa. E persona aki, e tal Arnaldo Hurtado aki. Ok? Nos a cuminsa conversa practicamente tur dia. Despues mi ta tin cu bay ta tin un entrevista cu ne den februari. M'a trae plachi tur cos, mas a anunci'e. Despues den februari di ku mi Glenn, nos ta guanta un ratu. Pasobra mi ta na man di dokter aki, anto mi tin ku bes un par di test. Mi ku ok, take your time. Pero nos a keda kombersá te mi a hink'é den un grupo ku mi tin di Great Awakening private group. Ya, el a join hasta riba WhatsApp. El a invitá mi bin wak un programa ku e tin huntu ku Romeo Heyer ku un otro persona. Ke men nos ta ta kombersá. Despues e kombersashon a kuminsá bira ménos. Ya, pasobra ami tambe ta drùk, por ta tambe tabata ta drùk ku su kuent dòkter, ami no tabata sa kon profundo e asuntu ta ta. Despues yüni a yega, m'a bai Colombia bai selebrá mi mi aniversario. Anto m'a mira su ruman despues ku m'a bin Kòrsou bèk den mi programa i ku mi tin mester bo. Pa mi puntr'é pe ruman. Despues dos dia ta manda un mes pa bisa mi, mi ruman bai sosegá. Mi di, kuantor Arnaldo a bai sosegá? Ke mene mi no haña niun impreshon ku e gai aki tabata ta malu pa bai sosegá. So awe mi ainda mi ta bai kombersá ku praktikamente su su ohochi. Pasobra bo wak e señor aki parse parse Arnaldo. Pero promé ke esei mi ke bai mustra bo sa mi tin mi tin un surprise p'e. Mi ta bai mustra bo kon mi ta bai presentá e shon aki. Mi ta bai present'é asina aki. One moment. Mi ta bai present'é de este forma. Awe mi ainda mi ta bai tin entrevista ku Miriam presente i tambe su ruman Arnaldo Hurtado ku no ta den e realidat aki, pero e tambe ta bai ta den studio huntu ku nos. Ok, ke mende awe nos ta bai tin un entrevista interesante kaminda ami ku Miriam ta bai kombersá, pero Arnaldo tambe ta den studio. Ke mende verwacht loke sea pasobra E guy ki ta sinta ketu. Ok, mi ta sinti mi hopi konektá kuné apesar ku e no ta den e realidat aki mas. Mi kier a invitá Miriam i Amelia un felis, felis, felis meinta. Miriam, bon bini den e programa aki i mi ta spera ku e sorpresa aki a kai na bo agrado. Bo mic, bo mic, mi ta tende bo, bo ta papiando? Sí. Ya, awo sí. Awo sí nos escucha bo. Sí, kon ta bai? Bon dia tambe na tur bo audiencia. No, audiencia no, televidentes. No, ta audiencia ku televidentes su dos. Su dos, ok. Un felizmente pa bo. Danki pa acepta e, e invitacion aki. Awe mente nos ta ban gewoon conversa. Ok? Ok, sí. Mi conoce Nos conoce otro mas o menos un 30 aña pasá caminda nos a topa otro na Key Center. Sí, correcto. Pa motibo di bo ruman muhé Zoraida, cu ta bon amiga di Willy Raveneau. Anto nan a bini iglesia, nos ta cerá cu Zoraida tambe. Anto mi yu homber a bay scol cerca Zoraida na Buena Vista. Anto via di bo ruman nos a bin cera conoci cu abo, cu Mi ke hasi bo yunan tambe. Anto, pero despues di tempu nos a bin perde otro. Nos no tin kontakto mas. Anto awor aki, dos di programa aki, m'a mira. De facto, um, ba perde mi, tabata na principio di aña 86, ta, ta ora ku Ama caba di awake, so ya mi ta awake pero mi ta buscando. Pero ora mi di no, e cos aki nan kita papia ta make sense, anto mi a bula for bek, anto mi a bai caminda si e ta make sense. Einan Arnaldo tambe a haña su, con nos por bisa el a haña su drive. Arnaldo a drenta bira lider mesora ei den cuminsa duna les. No te escucho. Te tende de Glenn? Te koki mi ta bisa bisa bosa mensen, mi tin ku mi tin ku upgrade mi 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 sistema. Gewoon las cosas mi me. Awor si bo ta escucha mi toch? Sí, mi ta skucha bo leu, sí. Mi ta skucha bo ku mi earphone. M'a saka e earphone, mi ta tende bo un tiki leu ainda. No, bisi e earphone bek. Perdon, mi kier bek? Ja. Bo ta skucha mi awo? Sí. Ok. Mi por, mi por i pone earphone bek? Sí, keda den bek. Pasobra ta seka mi, seka mi e situacion ta. Ah, ok, ok. Prome, prome ku nos, prome ku nos kontinuá riba e, e hecho ku pues, Arnaldo a bira lider. Ta ki aña pa bai K-Center? Aña 86? Um, prome, algo, algo prome, no hop, no hopi prome. Mi te 80 y pico. Sí, paso och, kuminsamentu 86 ma join Arnaldo na e na e otro Figura bo, tendemos un kos aki, ta 30 y pico aña pasá. Aha. Paso ma kasa na aña 83. Ok. No ta we. 30 y pico aña pasá. Si bo san tata dos mucha. Sí, mucho, mucho. Pichon, pichon nos ta. Pichon, pichon. Nan ta, ey, nan ta yama ami ku Eva baby ku baby. Pasobra nos ta baby, anto nos ta tin baby. También na que te coge de grande na así. Sí, big time. Big time. Ok, laga nos bai. Ke Mandy, ba bin enan, door ku bo ta ta un tiki bij kaba tokante di awakening. Sí. Anke bo no ta sa kiko ta directamente awakening completamente, anto bo di e koki ta make sense, e koki ta Sí, m'a bula afó. M'a bula afó, ok. Ora bo bula afó, Arnaldo ta ta den su kos kaba. Kontami, unda bo sa bai? Nos a bai, e tempu ta ta un meneer Clifton Lopez, e ta tin e organisashon Universal Brotherhood. Clifton Lopez no ta famia di e kasá, e ex di di Winnie? Ah no, mi sa e shon ki tabata selador. Ok. E ta tin un posishon bastante alto na na den selador. Anto, si, e tabata tin un un leerstelling parecido, bon, no eigenlijk ta ta riba su mente ta parecido nada, pero e ta tin e berdadnan ku ta make sense. E kosnan ta make sense. Nan tabata make sense. E tanta okay. lógico. Único kos ku, ku ta tin ku ami ta hari semper, e no ta kere den, den, den morto ke men di ku bo tin ku sali laga bo kurpa. E ta kere ku bo mester keda den bo kurpa. Ke men, Ah, ok. Ke men, Si, si bo, si, si bo muri laga bo kurpa, ta nifiká ku bo hasi un kos robes, segun e. Ah, ok. E te, bo mesa, e tempu tabata ta, ta hopi aña pasá, ke meni tambe, enenan tabata figure out henter e asuntu aki. Si, Mi si. ta kòrda un bia mi a bai un entiero di un famia di mi, anto ta tin un predikadó, mi ta kòrda ku bo ta kòrda, mi sa ku bo ta kòrda e predikadó aki, e e tabata yama, e ta hopi popular na Kòrsou. E tabata ta segun mi evangelista. Okay. Evangelista. Anto na entiero, el a bisa un kos, anto mi ta mucha, no? Pero e kos a resoná den, den mi. El a bisa, e shonki no a muri. Ke mi ta, e ta papia na entiero, bisa, e shonki no a muri. E lokual bo ta mira ta su kurpa, ta su transporte. Correcto. Mi ta mucha, anto mi ta bisa, M'a bira masha curioso, enton despues e cos ta make sense, no? Sí, Sigui sí. unua. Um, sí, e, e, e meneer tabata, e, sobra tur cos que tabata siña bo tabata make sense. Enton segun e, cu ta un fallo di bo cu si bo, si bo muri. Ok, ok. Bo comprende? Ok. Pero, por cierto, e mes tambe a muri. El a Sí. muri caba. Mientras tanto. Mientras, sí, sí. E me, ora que el a bai, el a bisa, el, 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 el a bisa, what the heck? Pero mi ta, mi ta kere ku le ta feliz Le ta Sí, feliz definitely. ora, ora la sali fi su curpa. Definitely. Paso hoy sa que men di, hoy ta re, rienda suelta, man anda bisa, bo ta libre. Sí, bo sa ku nan, ora ma, ma studia Andy Ears nan, bo sa kinan ta bisa bo? Ora ku nan sali fi nan curpa, nan ta sinti manera henter e peso di mundu ta riba nan lomba. Sí. Anto e frustracion di mas gra e frustracion di mas grandi ku nan di ora ku nan ta bin bek, ku nan di ku bisti e kurpa e bek. Sí, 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 pasobra no ta kos ku nan tin gana bek, no? No, anto bo sa ki ta e kos wak, dor ku nan dor ku nan ta sali, anto nan ta eksperensiá e bida licht, Anto ora ku nan drenta bèk den e kurpa, e kurpa ta bira pisá, pasobra kòrda bon, e kurpa ta pertenesé n'e planeta ku ta mas dens. Dens ta nifiká pisá. Pisá, sí, sí, sí. Anto kasi tur ta haña, ta kai den depreshon. Kasi tur e NDE'ersnan ku a bini bèk ta kai den depreshon pasobra nan no por, nan, un dado momento nan no por soportá e kurpa mas. No, no, no. Bo komprendé? Pero e ta Sí, sí. interesante, sí. Pero awo, ba bisa ku abo ku Arnaldo tabata awaken fo'i mucha, tòg? Sí, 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 sí. Konta nos kon e kos kuminsá, foral di bo banda. Konta nos di bo banda. Arnaldo konta mi di dje. Ah, ok. E kos ta, fo'i chikitu nos a bai skol na Pietermaai. E promé aña, promé aña, eerste klas mi ta na Pietermaai. Anto E, e klas kaminda mi nos tabata sinta, mi ta sinta kanto di bentana. Sí. Anto ora mi wak pafó, mi ta mira un konbento. Awor ki, awor ki mi ta kere, nan, nan tabata usa e último pa oficina di gobierno. Pero e tempo tabata convento, anto mi ta mi por a sinta rato wak e e soeurnan bai bin, anto mi ta sinti mi parti di nan. Bo ta sinti ku I belong there. Sí, sí, anto mi ta bisa mi ke bai den nan, mi ke ta den, anto mi ta mira, anto e soeurnan ku tur e kona ku nan ta tin bisti, Atenshon ku Fleur Bunder, e ta su trabou ku tur e bòshi pañanan ku ta tin Sí, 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 sí. Pues mi tata asina enkantá di mir'é ku despues segun mi ta krese, m'a bisa mi mama mi ke bira sùr. Ok. Mi mama di mi yu, bo ke bira sùr? Mi di sí mama mi ke bira sùr. Mi tata ta most happy pasobra honestamente mi konta un sekreto di mi tata, mi tata ta tin un tiki miedu i lanta su yu muhénan pa nan bira koko no ta Exactamente. E ke, e ke, e ke su yu no ta un kaminda safe. Su yu Juist. muhénan. Juist, juist, juist. Soraya decía, bisa, mi no, ami ta bai no kaminda den lugá. No, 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 ami ta bai. En mi asina, mi si ke bai, mi ke bai. Pero, ya, nan ta kobra asina tantu sen pa mi bai den nan. Anto, Straño, no? Sí, sí, sí. Anto mi mama di mi yu, bo no ta rabia ku mai no, pasobra mai no tin e moda pa paga tur esei. Mi sa, mai, mi sa, mi sa. Pero no ta nada, no ta nada, no worry, no worry. Ai, e pobernan a keda, ma nan tin ki preokupá pasobra mi ta tin muchu fervor ku mi ke bai bira sùr. Sí, Bo sí, komprendé? sí. Pero, pero tin un motibu di kon bo ta sinti asina. Nos no ta bai den djei, nos ke hasi koki mas interesante. Sí. Oké. Dus, um, Bo ta ta na skol anto bo ba mira esei anto ba ba sinti e inklinashon. Kiko mas? Sí, bon, despues dje nos no ta biba e bandanan mas, enter nos bai biba Buena Vista. Ok. Anto ayanan a bai enter den un otro skol ku segun ku segun pueblo, segun hendenan, ku e tabata un skol inferior. Ok. Mane nan ta yama antes Bello School, bo ta acorda? Sí. Awe esaki, esaki no tata direct un Bello School, pero bo ta den school A, mane den stad, e school ta A, nan ta bisti uniform. Ja. Anto den bario Buena Vista, den Boca Pueblo un bario marginá. Ja. Anto esei tabata un B school. Ok. Pero pret dje cosita ta, cu ma nos a bai school ei, Nos tur a siña. Anto e kos ta ku ora m'a sali, m'a sali zesde klas, m'a bai Santa Familia, nos bai Heilig Hart. Nos mester a bole pasa zesde klas, ami i Zoraida. Nos mester a Serio? bole, sí, pasobra segun nan ta un skol inferior, nan ta siña masha kos. Awel mi bisa bo den tur honestidad, e aña m'a friu. Min tata traha huiswerk, min tata hasi nada chico. Paso bo ta sa toko. Usted entiende? Ta free pass na tu nabo. Mi ta bij school, ja, mi ta traha huiswerk, mi ta siña. Único ku mi ta kòrda seur, mi ta den klas di un seur atrobe, seur ta pone ku nan ta kana mi tras. Sí, sí. Mi ta den klas di seur, anto seur ta wak mi schrift. E di ku mi sa ki ta bo promé schrift. Pasobra ya nos ta na di tres trimestre kaba. Sí, sí, sí. Tur mucha tin dos, tres schrift trae lomba usa. Ami ta tin un so. E di ku mi, esaki ta bo promé schrift? Mi di ku ne, sí. E di ku mi, ta ora bo bo kuminsá traha huiswerk anto. Pasobra bo no ta trahando huiswerk. Mi sa kara bo wak den mi so, mi di, pak'é mi ta traha huiswerk? Ta mi por duna bo lès. Exactamente. Increíble. Increíble. Mi mes ta, awor, ora mi ta papia con mi mes ta increíble pasobra Sí, mi ta sí. mucho mas tímido mes. Ajá. Anto mi por imaginá mi kon mi ta tin tanto coraje asina. Sí, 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 Di sí. keda sin traha ser, di keda ba search riba tu manera ku te ken si ta sa. Sí, sí. Asina, sí. Anto e tempo na e seur nan tabata hopi streng. Sí, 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 sí. Anto toch, nos ta tin un seur yu Kòrsou. Anto Ok. bos, anto m'a papia ku e seur ei tambe pa mi drenta konbento. Ok. M'a papia, e, bo por bisa, e a pone e kosnan kana, yama mi mama ke eseinan ku mi mama a bai e internat ku ta tin na Brionplein. Sí. Anto na esun na Brionplein a bisa ku mi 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 mama tin ku paga tantu pa Tantu sèn. luna ku e Sí. kosnan ei, sí. Anto Pero nan e ta pura seur e fuerte. no. I e seur e mes ku mi ta den klas ultimo seke dje, e seur no sa mira el a dispersé fi skol. Ama bai zevende klas, anto e a no sta mir'é mas. Nos a komprendé ku el a bai Emmaus. So bini nan ta retira bai Emmaus ki seinan. En bin skol mas. Despues mi a tende ku sùr a sali fei konbento. Mi no sa ki problema ta tin. Mi no sa nunka mi no a tende pakiko el a sali. Pero el a sali enton mi ta bisa imagina. Anto e tempu e ta un eskandalo. Mi ta kere ta bis'é mes nan a la in keda en retiro aya na Emmaus. Sí, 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 sí. En ta tin contacto cu nos tin na school. E Ja. tabata un bon, bon, bon docente, sí. Ok. Masha bon docente, sí. Ok, ok. Así. So, anto, um, unda ba yega na lugar caminda ba descubrí of bo, bo promé encuentro, laat nos bisa místico, laat mi bisa asina, spiritual? Ah, mi tin ku konta esaki tambe, no? Pasobra mi mama, mi mama tabata, mi mama tabata un místiko tambe, no? Ok. Mi ma, mi mama tabata haña su lèsnan ora mi ta kere e un bon amigu di kas. Aha. Esei a mira mi mama su inklinashon di bisa e shon ku mester di edukashon spiritual. Spiritual. Anto el a hasi mi mama miembro di e Orden Rosacruz. Sí. Rosacrucian Order. Sí, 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 sí. Anto, pero Rosacrucian Order tin un, un manera diferente pa siña e hendenan. Dus e tabata pone nan hasi sierto testnan, por ehèmpel pone un spil, pone dos bela sendé, anto bo ta supose mira mi sa kiko. E kos duna mi mama miedu, pasobra e ta mira kos ta ta pasa den spil ku ora e wak su tras no tin nada dje kos, ta refleho. Di mi mama di no, e koki no, no, e koki mi kere mas, mi kere mas. Ja, mi keda leu ku dje koki. Sí, anto el a el a bisa e shon, no, no, no mi ke mas. E di oke, ora si bo no ke mas, ora mi tin ku bai ku tur e material. Pero e ventaha dje kos ei ta ta, mi mama tabata haña su lèsnan na spañó. Anto ya e tempu nan ta bai hopi skol, mi mama apenas a yega zesde klas. Pero mi tata ta un venezolano de pura cepa. Mi tata tabata lesa nan, splik'é nan. Splik'é loke ke lesa. Anto Miriam ta sinta den banda ei, skucha. Ke men Ah, sí, tabata Miriam, sí. Ke men bo tabata klabá einan. Sí, mi ta skucha. Anto, hopi Kuantu aña bo ta tin, Miriam? E tempu ei, chikitu bo sa. So, ke men di bo IQ tabata haltu, haltu? Sinku aña ei, por ta. Oh. Bo sa ke men di, bo sa ke men di sinku aña? Dame splika bo, debe splika bo un kos. Bo sa ku ora ku nos drenta kinan, nos kai den amnesia, di, di, di sero pa kuater aña, ainda nos ta kòrda. Malesa ku e poko di aki. Malesa. Awè. At ke men di, dor ku bo a kuminsá e, e kontakto, e informashonnan ku sinku aña, e tabata un brug entre bo, lokual ku bo sa kaba pa bo, pa bo soportá e amnesia. Bo komo ne? Very important. Hopi bo. Sí, sí, sí. Sí, anto bo ta sinta skucha? Bo ta manda, bo ta manda Marta. Mi ta sinta skucha, sí. Anto, um, I mi tata semper tabata haal aan, mi usa un palabra hulandes, mi sa gusta usa brua hulandes den papiamentu, pero mi sa ke ta awor aki. Ah, e ta referí na loke ku ku Rosicrucian Order ta bisa. Anto, ke mi tata tambe tabata graba nan, mi tata tambe tabata un místiko. Ok. Bo sa, anto e tabata graba, e ta tin tur e kosnan grabá den su mente, anto semper e por bisa, sí, e Orde Rosacruz ta Ta bisa bo tal kos den e kaso ki ora Rosa Cruz ta bisa bo. Ta bisa e Zoraida na un momento dado, Zoraida ta so, tabata su so. Sí. Paso ora ta den su iglesia, no e no ta wòri ku e kosnan ei. Anto nos ta sinta skucha bon muchu sigur ora ta papia. Pero dikon bo ta kere? Zoraida, wak, bo, kuantu ruman bo ta ta? Kuater, toch? Sinku. Sinku Bo ta ruman. dos ruman muhé? Sí. Dos Anto ruman tres muhé, hòmber. tres hòmber. Awor, di komo ta kere Zoraida no ta manera bosnan ei ku ta místiko, sa spiritual? Bon, eigenlijk tambe ta spiritual. De, de hecho ku el a bai den iglesia kristian ta, tambe ta spiritual, pero ta kompletamente diferente for di bosnan tur. Sí, bo, bo por bisa eh, den iglesianan e hendenan pianan ta mará. Big time. Tell me about it. Pianan ta mará, nan por kana los. Nan por, bo sa, aki riba tambe ta keda manera mará. Sí, e ta straño. E ta, Indoctriná. Sí, pero bo sa, tin un kos ku mi por splika e kos masha bon mes. Pasobra mi bai studia Hesus. Ora ku mi a sal fe iglesia, mi a bai studia Hesus den e diesocho aña ke no ta paresé den Beibel. Korekto. Anto mi bai studia su palabra, anto mi ta rekonosé den e den e bukinan di evangelionan e palabranan ku realmente ta di Hesus anto e palabranan ku ta hende a skibi tokante Hesus. Anto un kos Hesus a bisa, paga tinu i kuidou. Skucha bon ku dos palabranan ei. Paga tinu i kuidou ku e lidernan religioso. No, el a bisa, paga tinu i kuidou ku e zuurdeeg. Sí, sí, te kon nan ta nan ta splika be kon nan ku ku parábolas ku yen kos ku No, bo ta pero pi, bo ta pero pi ora kla ora sufia. ora mi bai hasi un estudio riba e palabra zuurdeeg, zuurdeeg ta nifiká influensia. Entonces ora bo pone zuurdeeg den hariña, ke ta hasi ku e hariña? Influensiá e mansa. Sí, So, sí, sí. iglesia, una vez bo, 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 bo identifiká bo mes kuné, e ta influensiá bo. Entonces e palabra influensia ta signifiká manipulá. Bo a koba ne? Ese ta e problema. Sí. E por manipul'é pa bon, e por manipul'é pa malu tambe, no? Sí. Den e kaso aki, si bo, wak, si bo intenshon ta bon, pero bo no sa kiko bo ta bezig kuné, bo ta hasi, bo ta hasi daño. Anto esei ta lokual ku ta. Pasobra, mi ta bisa bo un kos, e pastornan di kual ami tambe ta ta un pastor kristian, mi intenshonnan tabata bon, pero mi edukashon ku mi a haña no ta korekto. Bo mester hasi daño. Sí, pero E ta inevitabel. Mi ta kere sí, mi ta kere den kaso di ami ku Arnaldo. Aha. Si nos tata, si nos tata no tabata duna fits nos e kosnan ku e tabata lesa, ku e tabata komprendé, Sí. nos lo a kana tòg. Pasobra, na un momento dado nos tur dos tabata buska. Te men despues ku nos a bira grandi, mi ta kòrda ama kuminsá traha. E no a kuminsá traha ainda, so ya ta mas yòn. Anto, pero e ta bai misa tur dia. Sí. Ami tambe ta bai misa tur dia, principalmente ora m'a cumpra mi auto, m'a cuminsa traha na Refineria Isla, aunke m'a m'a traha cuatro aña na Lans Radio prome, pero ina e salario, salario ta asina abou cu ta spar so m'a spar loke mi por a spar. Anto m'a ora m'a bai Refineria e ora m'a haña chance cumpra mi auto. Mi ta bai mi ta bai misa tur dia, pero keto bai mi ta sinti E bashí. Sí, tin kos, something's missing. Sí. Ma, ma sera mucho mas ku Mama Maria, mi ta resa masha, ku masha fervor na dje. E yega un momento ku mi ta soña kuné tambe. Sa, el a mustra, el a mustra. Kiko bo ta soña? Por ehèmpel, keda trankil, pasobra mi ta ku bo. Ok. Of na un momento dado m'a yega para su dilanti, e tabata un imagen, tabatin mas imagenes, pero m'a para dilanti di dje, m'a keda mir'é, el a bira bibu ku e su mantel pas'é rondó di mi. Ok. Bo ta komprendé ki ta soño ta awendia, to? Sí. Ok. Sí, sí, mi ta sa ku mi tabata bon, bon kuidá, bon, bon protehá. Sa, i asina ei, Mi no a bin kla naturalmente ku bai mente misa tur dia, pero mi ta sinti mi tok satisfecho pasobra e ta mas ku nada. Sí, algo, algo es algo. Sí, sí. Te ora, entonces el a dura asina, te ora ku Arnaldo a topa e meneer Lopez, el a topa Romeo Heije ku un otro un amigu mas. Ok. Ora ku, paso Arnaldo ta druip tur hende ku a aserk'é. Sí. E ta druip, e ta bisa, mira ke mi ta druip ku bo mes Bijbel. Sí, esei ta Arnaldo. Anto, ora ku, ora ku, ora ku Romeo ku e otro amigu, ta kòrda ku yama e, ah, Nel, Nel, kòrda ki Nel Sí. ta. Ora, ora ku nan ta splik'é ku nan, Mi di conselho, mi ta ni un buraco de cosa aki. Sí, sí, sí. Mi ta ni un buraco. Unda boso anda reuní? Na, ei, ei na la drenta bai seca den e grupo di Lopez. Ok, ok. Anto, e ta papia ku asina entusiasmo na kas, bo sa? Konta, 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 konta. Zoraida ta skucha tur, Zoraida ta purba druipe ku otro otro versíkulo di Beibel ke sena, pero ketu bai ta e ta kla e ta klap Zoraida bek, e ta klap Zoraida bek. Anto ami ta skucha, ami ta tur nos tur ta topa na kas di di nos mama no, nos tata. Anto mi di kuné, Arnaldo, bisa mi ke kos ku bo ta deita. El a konta mi mas o ménos, mi di mi ta bai ku bo. Ma bai mesor, mesun dia. Sí. Sa, anto bisa tur kos ta make sense. Sense. Sí, sí. Tur kos sí, tin lógica akinan. Sí. Bo ta sinti bo na kas. Korekto. Korekto. Nos a yega, Arnaldo a keda un aña, mi tambe a keda un aña. Ora Arnaldo a sali, ami a keda. Mi a keda, despues un aña, Maya den mi soño, nan ta bisa mi, bai, no keda aki. Bo tempu a yega. Sí, Move on. pasobra e meneer tabata tin un sistema di style hipno hipnosis. E ta, e ta, mi sa ku e ta hasié, mi ta kere ku e ta importante tampoko. E ta, e ta, e ta bai den bo, Kon ta splika e kos aki? E ta e ta bai e ta un style ke ta hipnotisá bo anto pa influenshá bo. Ya. Pero en en ta hipnotisá bo pero laga nos bisa e tin e tin un e tin un manera di manipulá bo. Esaki bo ke mende. Wak e te wak si bo ripará awe nos a papia di iglesia eigenlijk e sistema di iglesia ta ta mesun kos. Pasobra fe ora bo duna bo boluntat na un persona, ta nifiká ene ta el hasi un kos ku bo. Sí. Anto esei ta iglesia. Iglesia ta nifiká bo tin ku duna bo boluntat na e hòmber òf e muhé. That, esei e ta. Ok? Pasobra enenan ki tin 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 nan tin akseso te den bo kas, te den bo matrimonio. Dus. Sí, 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 sí. Wel, wel, e shon aki, e ta tin, bo, bo sa ora te, e ta tin su manera di, di presentá sin ku bo ta mir'é. Sí. Anto e ta duna bo un señal. E señal ke tabata duna ta, por ehèmpel, e ta sende lus pag'é, sende Sí. lus pag'é. Si spiritu por, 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 spiritu por hasi esei nan. Nan por manipulá koriente ku lus, ku blachi, bientu, etcetera. Sí. Esei nan por hasi. Sí. Anto Arnaldo, ora mi bisa Arnaldo di sí, ta Lopes sí, ta Lopes su hasi esei ta. Awel bo tin ke mustr'é ku e no por hasié mas. Ke mas malandro? Ora mi ta mira kos bisa e kas kita ami ta manda den dje, ami ta disidí ken ta drenta, ken ta sali fi dje kas aki. Sí, sí. E kos a para. Juist. E kos a para. Sí. Asina, asina. Pero interesante, nos a siña basta acerca dje, pero e ta tin un kos tambe ku e so ta kere keda ku tur konosementu. Ken ora la ripará ku Arnaldo, ku Romeo, un otro yònkuman, Nel, nan, nan ta, nan ta Nan ta krese. Nan ta krese. Arnaldo ta esun ku a bai tops tops huntu ku Romeo. Arnaldo tuma entero aña, Arnaldo studia. Sí. Studia Bijbel. Anto, ora ku e, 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 ora ku tin e seshon kaminda nos tur tei ke eseinan, Arnaldo tabata duna un les no masha elokuente mes. Sí. No, bo, bo ta keda ku, anto ta bisa, pero bo sa mes duna hende nan tantu asina. Bo mester laga nan ku hamber pa nan sigui bin. Arnaldo di ku ta e ora i nan ta sigui bin pasobra nan ta hañando kos. Exactamente. Ku ku mi ku mi duna duna un tiki kos anto ri. Ami ta kere ku Arnaldo tabata ta promé, e tabata ta un práktikamente un ascending master. Sí. Pa motibu ku su intelektualidat místiko tabata hopi altu. Ora mi papia kuné, mi ta papia ku un hende ku ta way aya banda nan. Anto ami ta den mi fase, den den ku januari mi tabata den mi fase di komienso. Den e enkarnashon aki. Si, de, si, si, abo sa, abo sa. Pasobra bo ta sky high kaba. Si, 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 si. Pasobra awor aki, por ehempel, di januari pa awor aki ta apenas ocho luna, pero mi ta sinti mi como si fuera mi tin mil aña di cos aki, ma mi, mi ta comprende practicamente tur cos. Tur cos. Cu ta increibel. Si, si. Pero, um, awor, mi ta corda Arnaldo conta mi, fe chikito e tabata mira. Por ehempel, mi ta kere ta su su spirit guides nan. Pasobra nos spirit guides nan ta ku nos. E ta bisa fe chikita mira e kosnan. Abo tambe ta tin experiencia? Ami ta tine, no, mi ta tine, mi ta sinti. Mi ta sinti presencia. Ok. Awo, un kos mas interesante, ons ta den den bo historia ku bo konta mi ku mi fascinante. Cual ta trata bo bida relacional. Anto akinan mi ta pidi tur hendenan ku ta presente pasobra nan ta kòrda hoy mi a bisa ora el a menshoná tokante konvento, hoy ku bo ta sinta. Si mi a komprendé bo bon nunka bo no tabata inkliná pa ta den un relashon ku niun hende. No. So, kiko a pasa bo? Pasobra bo a kasa tòg? Bo kasá fayesé dies aña pasá mas o ménos. Sí, sí. Kuantu kuantu yu bo sa haña? Bo sa haña tres. Ok, mensen mi ke boso skucha e historia aki. This is gonna be the thing. Konta nos kiko a pasa. Bo sa. Mientras mi ta dal mi kasho aki. Dale, dale. Bo sa, mi, mi ta, mi tabata semper un hende normal, pero hopi religioso. Mi tabata stima misa, mi kier a hasta drenta den konbento, dus mi a yama Dios danki ku mi no a drenta, pasobra e ta frena bo, no, e ta, e ta. E ta limita bo. E ta limita bo. Den, den konbento bo, bo no tin e libertat. Anto mi mama tambe a bisa mi, danki Dios mi yu ban bon drenta, pasobra ora e tende historianan ku ta susedé den konbento, e señornan no tin bon bida, nan tin dushi bida. No, no. Ta un bida imposibel e ta. Sí, sí, sí. Anto e ora ei, e ora ei tempu ta transkurí, bo ta haña diferente hende ta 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 aserká bo sí, pero bo ta sinti tòg ku no, no, e shon e shon no, e shon aki no tin bon intenshon òf e shon aki no, mi por forma un bibak, no, no. Di manera e kos ta keda manera ta mi ta kiskeurig, pero e kos no tabata klik. No Sí. ta klik ku otro. Sí. Ke men bo ta tin yen. Pasobra, claro, bo mira, mi ta mi ta bon hospital, tu muhe masha bonito bo ta. Anto mi ta kora trinta i pico aña pasá mi mira bo ta ta un muhe kabel largo, preto asina aki, kurpa haltu. Ta nechi muhe bo ta, mi ke men di homber nan ta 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 ciego nan ta tampoco no. Pero, sí, pero tin di nan ku tabata, um, nan ta tin manera miedo di aserká tambe. Sí, sí, oh. Pasobra ta tin unu ku te awe, mi ta kòrd'el, mi sa top'é tambe. E shon ki ta gusta mi semper. Pero e no ta tin e kurashi di bisa mi nada. Ja. Anto mi ta bisa straño pa hende hòmber pasobra hende hòmber tin mas kurashi ku hende muhé. E Sí, nan tempu ta, hende hòmber ta gusta challenge. Sí, e tempu di nos, un hende muhé bisa un hòmber un kos, nan ta nan ta dun'é un nòmber mesora. Kere mi ta bon muchu, shò ki ta bisa mi nada. Kon tal a bai asina, anto mi ta birando grandi, mi ta tin bintisinku aña kaba. Anto mi mama nan a bai keiru, nan nan no bira keiru, mi mama a bai pa dòkter na Venezuela. Na Venezuela. Sí. Pero bo mama, bo, bo tata ta venezolano, no? Sí, tata ta Pero venezolano. bo tata ta venezolano indian. Eso mi wak bo cara. No, mi parse, nos parse, mi cuarnalo parse mama. Nos mama. So cu Soraya ta blanco, bari pare. Soraya Soraya, Soraya ta, ta cora. Soraya parse papa. Sí. Bo sa cu mi, bo sa cu mi, mi oma, parti tata, Mi oma ku mi opa ta venezolano, no? Sí, no? Sí. Ah, ta, sí, nos a klek mesoras, no? Kiko? Yo sempre, eh, mi yo sempre, nos ta, nos ta planea unto por nos bini kinan. Nada extraño, nada extraño. So. Sí, con tal, um, na Na bai bai Sí, na bai keiru anto. Boso semper tin e hendenan, e, e, e indianan. Shamanan. Sí, nan ta, nan ta sintá nan ku nan kosnan ta bende, hopi bia kosnan ku nan mes ta traha, eseinan. Mi mama. Mensen skucha e kos aki bon. Mi mama ku mi tata tabata sintá ta kombersando ku e e e señora ei. Ta un señor, un indjan, mi ta kòrda ta ora ta muhé. Pero ta importante esei. El a, anto nan ta kombersá di tur sorte kos, anto e shon ei sa kere wak mi mama. E di ku mi mama, Bo tin un yu, e yu ta su so. Mama di kuné, sí. E di un yu muhé. Mi mama di, sí, mi no tin ki tòg no tin ki preokupá. Nos no tin ki preokupá pasobra. Den tempu e tabata so no ta tin frei ku kuné. Ta mi so no ta tin, no. Pasobra Soraida, Soraida, shete ocho, sí, Soraida ta kasá kada tempu ei. Òf e ta den kasa, no ta kòrda, pero e ta den su pareha, sí. Anto e di e yu ei, e di, mi mama di kuné, sí, no tin ki preokupá pasobra no tin niun hende komportá muchu tin bintisinko aña i kaba, anto No hende ta wak e, no hende ta bis'é nada. Sho i sa kara wak e di ku mi mama. E ta kasa pasobra e ke kasa. Mi mama di, pasobra e ke kasa? Mi no. Ta e ke kasa pasobra tin un hende para einan. I laga mi bisa bo un kos. Si e shon ta pone pa kasa kuné, si e no kasa, e no ta kasa mas tampoko. Meta esei tin p'e. Esun hende. Esun persona ei. Ok. Anto e di, Bo sa su nòmber? Bo sa ta ken e shon ta? Mi tata di, A bo sa ta ken? Mi mama di, Bo sa, e tin un, e tin un, un, un amigu ku semper e ta papia di dje. Pasobra preta ku ora ku ta invitá mi sali, e ta invitá, mi ta invitá un amiga tambe bai kuné. Ok. E nos dos ta, nos tres ta ta sali. Enton e ta, e ta Sara ta bisa, ta como te dico, ora invita mi, mi dico invita e amiga tambe. E amiga, e amiga te Bijbel en de persoon dus no. Pero e amiga tambe su como pasó. En ta sa nos, en ta sa nos ñu y dos su edad. Ok, ok. Ta gusta. Oh, si, manera mi mama ta bisa, si, e si e hera michi ta coge meme. No, é si, si. Anyway, um, Ora, ora e invita e amiga, amiga te invita. Ora e invita, mi te invita e amiga. Anyway, okay. Ora ku um, e, ora e, e di mundo, ué, único hende ku um, essa papia di dje, ku sa, ku sa invité pa sal, do nan ta sal e ke amiga. Anto li dune, no, mi mo pipa duna su nomber, no, no, mi no, no. Eh, ta bo ta disidí, e pidi. No, pero, bo ke meni, bo kasá toch? Sí. Ah, bo kasá. Mi kasá. Bisa kon. E di mi, el a menshoná e nòmber Henry Wolf. Henry Wolf, ok. Anto, e shon wak, shon di, eso es, es el, es el mismo. Awel, ora, ora mi mama na bin ku son, anto e di ku mi tata, pai, abo kont'é, pasobra si ami kont'é ta kere ta gaña, ta gaña. So, mi mi mama ta nek nos. Ok, ok. Dice, papa, abo conté, pues ta kere abo, ta kere ami. Conté okay. abo. Anyway, mi tata conta mi historia. Va bira riba bo. Glenn, mi por arranca delastro un cabeza riba mi cabeza. Ma comienza a llorar, ma comienza que me da mucho, me da rechazar shock, me tem gana. No, mi gusté. Bo no te interesa mes. Mi te interesa mes. Mi ta speels, ta serio. No, leo mai koi, leo mai koi. Pero mira riba, mira bo, te amo tei, amo tei. Ku awacero, ku no awacero, ku bon weer, ku ma, sempre tei. Di plak. Di plak, masha attent. Bon gai, bon terso tur kos. Respetá bo tur kos. Masha respetuoso mes. I bo sa, mi kier sa ku mi mama na ke, e shon ka papia ku mi mama na ke tin rason. M'a disdi, ata Ok. womin, ata womin ke sunchi, min ke brasa, min ke hasi nada. Bon ke hasi ñunchi kuné. Ata kos, ba kasa, pero bon ke hasi nada di di kuenti di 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 chulia ku kuné. Na, na min Ki kasa, min kasa ainda si. Ah, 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 bo ke meni promé. Sí, mi Ke mendi abo ta da kiko heru. Nada nan ta ya. Mi se tin un aanloop toch? Sí. Un ai, e aba tuma un ai so pa nos conoce otro mihó, letterlijk un ai. Aha. El a pone fecha di casamento mané nos a cera cu otro. Nos a cera cu otro na shete shete Februari, e di februari shete ocho nos ta casa. Master. Nos no casa februari si, pasobra ta tin cos cu cu mester a regla, mi ta acorda precies kico, el a bira april. Aha. Pero e mesun shete ocho. Shete ocho. Bo sa keda kasá kuantu aña? Nos a keda kasá di shete ocho pa 2014. Ta kuantu yu? Konte. Shete ocho ta diesdos, no, bintidos. Bintidos ku dieskuater. Dos. 36 aña. 36. Anto, kon e 36 añanan ei tabata ta? Bon, e 36 añanan ei tabata... Kon e hòmber tabata ta? No mi bisa asina. Masha nice mes. Masha, masha nice, masha... Deskribí ki kasá bo ta tin. Mi ta tin un kasá ku ku e ta pensa solamente riba malkriá mi. E ta e ta sòru pa semper mi ta bon, semper mi ta kontentu, semper mi ta felis. Anto mi ta tin mi ta tin un poko cargos de conciencia. Sí. Gewetenswroeging. Aha. Ku ku eigenlijk mi no tabata komplementé 100%. Mi Ja. tabata komplementé un bes en kuando. Anto ami tabata atribuí e kos ei pa motibu ku mi kier a drenta konbento. Sí. Mi a pensa Ah, bo ta mi pensa? Ami ta pensa. Sí. Sí, ku mi tabata masha Reservá. Reservá. Vooral den den e parti íntimo. Sí. Anto e ta Hasta ku bisa bo kas, hasta no, ku bo kasá mes. Sí, anto e ta bisa mi, pero ta kasá nos ta, dikon bo ta reservá asina? Pero mi por a splika, mi por a Juist, splika. juist. Pero el a trata mi bon semper. E No tabata matter what. No matter what. E tabata the Beautiful. best. Kos di kita. Tur kos tabata pa mi, si el a haña un sèn èkstra, un el a gana un premio, un number, un kos, ta pa mi. Anto ami ta bon sparadó, pasobra mi kier a kumpra nos kas. Ja. Anto ku tur e sènnan ku e ta duna mi ei èkstra ei, na spar, nos tabata tin e e aanbetaling di nos kas. Nos ta biba asina e masha dushi mes te ora ku ya su malesa dal aden, el a e ta tin suku, de famia suku, so su mama i su tata tabata tin suku. E ta tin suku, e ta tin adervernauwing, e tabata huma hopi si. Ya. Anto e huma, si, e humamentu tabata sera su adernan. Anto, pero ami tabata sigui riba mi mes ku mi ku mi mistisismo, ke mi tabata sigui studia. Sí, sí, sí. Nos tabata reuní serka mi na kas aki, Arnaldo ta bin tur ora, kasi tur dia Arnaldo ta bini, nos ta kòmbersá. Ya. E e ta skucha, no, pero nunka e ta bisa nada. E ta skucha tur kos luga e tabata snoep mi ta kere tur kos ku nos ta papia. Sí, sí, E sí, tabatin sí. hopi konosementu. Anto un bia ku mi a bai Aruba, pasobra despues el a bin traha na Aruba dor ku Kòrsou trabou a slèk di tal manera, el a bai haya trabou na Aruba. Anto Ora mi a yega Aruba e di ku mi tin dos hende ku ke kombersá ku bo. Di, Dos hende kombersá ku mi? Dikon nan ke kombersá ku mi? Ken konosé mi na Aruba aki? Pasobra Aruba ta un lugá ku masha poko mi a bai. Mi ta bai Bonaire dies bia, Aruba mi ta bai niun bia. Anyway, einan na Aruba e un mucha mi a hasi mi pregunta riba e kosnan ku nos ta studia metafísika. Anto, André wak e, el a kende pi wowo ku mi. Ora nos a bai kas, e ta bisa, mi ta bisa kende bo ta kombersá ku hendenan? E di ku mi si. Ora e momento yega mi ta kombersá, loke e ta papia ku su hendenan of dje kosnan ku nos tabata studia. Anto ora mi bini, nan nan ta hasi ami pregunta, so ami ta tin kontesto pa lokualnan ku e no ta tin kontesto. Juist, juist, juist. E ta rekonosé E forsa ku abo tin den e parti. Sí, sí. Hopi great. Sí. Anto, um, et, un kos sí ku tabata kansa mi di dje ku e tabata hopi wega. Sí. Tabata masha speels mes. Anto mi ta bisa, ma ta ta kon shok ta speels asina? Di kon no por ta serio. No, bo sa. Anto. El a bin fayesé na aña 2014. El a fayesé. Anto, mi tin ku bisa tambe ku mi tin kontakto, mi ta kere ta mi higher self. Sí. Mi ta papia ku un ser, mi ta tende su stem. Juist. Pero mi no por distinguí si ta hòmber òf ta muhé, un stem mi ta tende. Anto e ta manera ku ta mi mes stem. Sí. Angel, bo, ora bo ta tende bo mes stem ta bo higher self. A ver, será ku ta mi higher self? Ta bo higher self. Pasobra bo tin bo spirit guides nan tambe. Bo tin bo angelnan tambe, pero ora bo ta tende bo mes, ta bo higher self. P'esei nan ta bisa bo semper, ora bo ta den cosa papia ku bo mes. Pasobra ora bo papia ku bo mes, bo ta papia ku bo higher self. Ah, ok. Bo a mira mas siña un kos mas. Sí. Ta komo ne? Anto ora, un kos mas importante tambe, ora bo ta papia ku bo higher self, bo ta dun'e permit pa e drenta den bo bo boluntat propio. Pasobra bo boluntat propio ta nifiká bo ta bo ta biba e bida ku bo ke. E ta huntu ku bo, pero e ta e ta mete. Ke men si bo ta becha baina e ta e ta stroba bo. Solamente si bo puntr'é. Bo a komo pero e t'ei. Pero bo bo por sigui numa. Sí. Ma ma papia kuné, mi di kuné, bo sa. Mi mi ta ta kombersá kuné ku regularidat, no? Ku regularidat, sí. Bo ta bo ta bo ta rekonosé e stèming. Sí, sí, sí. Na e momento i i tur momento e t'ei di mes, no? Sí, sí. Tur momento e t'ei. Anto mi ta bisa, konta, mi papia ku bo dia nan, tur kos ta bon ku bo, no? Sí, sí, tur kos ta bon ku mi semper. Anto mi ta bisa, bo sa mi kere puntra bo pa mi kasá. Kon a bai kuné? Boso no sa sinta wak e pelíkula Astral City. Abo ku bo kasá? Sí, sí, sí. Ma wak e promé, I love el a, this. el a fasiná mi. Ta wak e kada dia mi hay un chèns mi ta wak e pelíkula. Anto mi di kuné, Papa, bo sa mi tin un pelíkula pa nos dos wak huntos. E di ku mi sí. Nos tabata, e, e ta mal, e ta bayendo atras, e ta dialisá tambe. Sí, sí, sí. Mi di ku nan laga nos sinta, nos a sinta, nos a wak. Anto, segun nos ta mira e, e pelikula ta, ta, ta pasa, anto mi ta bis'el, den e kaso aki, bo mesa E shon a fayesé, el a sigui kana. Sigui bo kana. Ora yega asina leu ku bo tin ku bai pasobra mi tambe lo hasié. Sigui, pasobra mi tin ku laga haña un impreshon ku ta muri ta e muri ku mi ta indikando ke tin ku hasi, bo komprendé? Mi di kuné, sigui bo kana. Ke men Ni mas aki ku bo tin e sernan ku ora ora bo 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 yega kaminda bo tin ku yega ei pues ba kabe sali for bo kurpa bo tei nan. Tin hopi dje sernan loke Astral City ta mustra bo ku a keda pegá einan. Si nan a keda pegá. P'esei tin tin light workers ku ta yuda nan transi transit bai bai over. Bai kaminda mes bai, si. Si. Anto mi ta bisa, no wak esei nan, pasobra nan ta yama bo, pasobra nan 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 ke un manera pa pa nan lòs, pero abo no por lòs nan. Si, si. I men, ora bo yega bo ta mira nan, kumindá nan, bai. Buska e lus. Buska e lus, juist. Mi a bisa, sigui kana te ora bo mira e lus, bo ta mira e lus di aleu asi, Bo ta sigui e lus. Anyway, m'a puntra mi higher self kon ta kon bai ku mi kasá. E di ku mi, bon bo sa, bon. Loke bo a bis'el sigui kana, el a sigui kana i el a yega kaminda e mester a yega. Mi di, un pregunta kurioso. Mi di ku mi, kiko? Mi di, kon bin e ta spels asina? E gai ta we, gai ta we. Scucha, mensen. Scucha, people. I love this. Ora ku bo bisa mi e kos aki, ma keda, bo ta kòrda kon a bira, no? Sí, sí, sí. Ok. Ba shake ami awake ora. Sí, pero e kos e kos aki ta e ora maestra ta ku ken mi ta papiando? E di ku mi, e di ku mi, si, mi di kuné, kiko ta di dje? Pasobra e tabata wega so, dikon e ta wega asina? I tòg awor ki el a yega kaminda mester yega, bèrdat? E di si, e tata e hasi hopi wega pasobra e tabata un kerubin. Mi di un kerubin. E di si. Ta p'esei bo mester a kasa kuné. Pa abo gui'é p'e bira un angel. Awor aki e ta un angel. Meskos ku Mensen, bo. boso a skucha? Miriam su trabou tabata pa kasa ku e hòmber spesífiko ei ku ta un kerubim. Un kerubim ta un kategoria di angel. Si un angel Ku ta e ta un tiki mas abou ku un Angel yòn. angel. Juist? Anto, Miriam mester a yud'é den e realidat aki pa e subi di rango komo angel. So, go figure. E hende ku mi ta bezig entrevistá aki ta ken mi ta bezig entrevistá. Ta ken ku ta? E mes no ta sa ta ken e ta. You understand? So, tin un teksto den Bijbel ku ta bisa, paga tinu pasobra bo no sa ku bo ta, kisas bo ta entretené angel. Awel sí, mi ta kòrda e teksto ei. It's Pero no, nunka powerful. mi no a relat'é na mi sí. Sí. Bo ta imaginá bo? Bo ta por Pasobra nada e hòmber tabata un bon hòmber, komprensivo, e tabata malkriá bo, e tabata semper alegre. Kòrda bon, e hòmber aki no ta un hòmber amargá. No, e ta kanta tur ora. Bo komprende ki mi ke mendi? Ke mendi ora ke ta tin ku bai e fecha mundu aki pasobra e ta tin ku bai. Su su trabou a kaba akinan. Anto abo su trabou kuné tambe a wòrdu konkluí. It's a beautiful story. Sí, sí. De facto, mi tambe mester a bai kaba. Mester a bai, pero m'a pidi pa mi keda. Pasobra maña un yu den lat. Aha, ku kuantu aña bo ta tin? Mi ta tin 43 aña. Wow. Por cierto, sí, 30 aña pasá, awor mi tin 73. Figura bo. Anto mi ta kòrda, mi ta tin aandoening di kurason, anto nan a manda mi Venezuela pa kambia klèp. Anto e ora e yu di mi ki tabata tin apenas tres aña, kuater aña, tres aña, pasobra si ku e tabata e tabata bai kleuterschool ainda, tres aña ta tin. Ok. Anto mi ta kòrda dòkternan, dòkter di isla, a bisa mi bo tin ku bai Venezuela. Bai Venezuela. Anto mi ta bisa e e, mi bisa Señor, bana mi un yu mas. Ami mes ke wak mi yu. Bo bo tuma mi wak eh. Mi mes ke wak mi yu. Un mucha di tres aña. No. Mi suegra por cuid'é bon. Mi suegra ta un pan di Dios. Mi suegra mes mi ta kere mes ta un angel. Figura bo ke men bo bo e yu so bon, bo e suegra tambe. Mi suegra masha dushi hende mes. Es mi suegro tambe. Pero Sí. hende homber ta mas mas mama, e ta Sí. carga bo. Sí, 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 Basta sí, anke sí. e anke e tata semper a gaba mi. Anto Pero e mama ta ta laga mi sinti mi ta mas ku un yu p'e. Asina dushi Señor e ta ta. Dios bendiciona e caminda e ta. Hopi bunito. Anto e ora ei m'a papia seriamente ku ku mi ta yama e Dios pasobra mi sa ta ken Dios. M'a papia ku Dios si. Anto mi ta bis'el bo por tuma mi awor aki? Mi tin bana mi un yu. Mi mester por wak mi yu. Sí. E ora ei m'a bai Venezuela, anto e kardiólogo a bisa mi nos tin ku kambia bo klap. Mi di kuné, mi keda isa kara m'a wak e, mi di kuné, usted cree en los milagros? E di ku mi, ki bo ke men? Nos nos tin ku kambia bo klap, nos tin ku kambia bo klap. Mi di kuné, no. No. Mi klep ta traha bon. Ay, Rosé grande. E den mujer que ta cansá, me. Ma miré den su expresión. Sí, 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 sí. Anto, e, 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 e cir- chirurg tocó bisti cu su paña, tocó Klap, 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 klap adrende den bo golpe. corta te corta. Mi di kuné, test mi promé. Mi di, nada la prueba. Laga sea grandi. Anto mi di ku bo ta laga mi drumi si pa bo manda. E ta un kamera nan ta manda paden no. Sí, sí, Awor mi sí. tin ku gulia, mi por gulia koi. Sí, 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 sí. Laga mi drumi, manda e kamera paden. Mam ta e mas spierta masha lia mes, mi ta riba gang. Anto m'a bai ku mi yu muhé, esun mas grandi. Esei ta tin 15 aña. Ok, ok. M'a bai kuné pasobra mi ta tin un hende ku hende grandi, Pa mayor, kompañá. pa kompañá. Anto mi di, bo sa, mi ta bai kuné. M'a bai kuné, anto nos ta riba gang, ami ta riba riba e kamiya bagang. Mi di kuné, Dikon mi ta aki for? Kuantu ratu mi tin aki for? E di, Mama sa, mama tin algu menos dies minüt na aki for, kuart di ora por ta. Mi di, Nan bisa bo nada? E di ku mi, No, nan di, nan ta bin ora mama spièrta. Ora nan manda a hiba mi kamber, anto e dòkter bin, e dòkter di ku mi, Manera nos a hinka e E camera pa mi wak bo bo klep segun bo ta al rosea ku e ta pasa sanger bo klep esaki aki. Mi klep di tende un kos ki ta bon bon. Pero bo a bai einan pa opera. Pa opera. E klep ta habri sera mane nunka ta nunka ta keda habri. Increíbel. Increíbel. Ma, ma, ma papia ku Dios. Sí. Of ma papia ku esun. Exactamente. Bom, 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 tu mami, banamo yo, mi tengo waka yo, ito, mi tengo creer. Exactamente, exactamente. Anto, anto, ora e man isa cara, ma waka dormi, dico, usted cree en los milagros? Sí, sí, sí. El a sí, dal sí. mi moqueta na mi brazos, digi. A ver si. Mensen, esaki ta bo programa The Great Awakening. Awe mi ainda mi ta papiando ku Miriam, anto ku tambe mi amigo Arnaldo, ku ta huntu ku nos. Nos, nos ta bai pa un break musical, anto djis aki nos ta bek ku konklushon di e programa aki. Mi ke usa un wak e potret ku mi ta pone trobe, anto wak e kara di Arnaldo, anto ku kosa, ochi ochi nan ta. Djis aki nos ta bek. If you wake up feeling down and out and your energy is kinda low, just breathe. Yes, breathe. If your problems are too much to bear, situation seems to be everywhere, just breathe. Yes, breathe. The breath of life is yours to take. Just inhale and then exhale, and you're good to go. Just breathe the breath of life. It's the power that will make you overcome. Just breathe and see for yourself that miracles will happen every we choose to breathe. When the storm clouds gather in your mind and you can't seem to find your way, just breathe. Yes, breathe. When the weight of the world is on your shoulders and you feel like you might break, just breathe. Yes, breathe. The breath of life is always near. Just take a moment to find your calm, let go of fear. Just breathe the breath of life. Esaki ta un programa The Great Awakening. Si bo ta pasando den momentonan difícil, tin ora cosnan bo no ta comprende djis para ke tu hala rosea. Simpel. Um, Miriam, ta un placer di ta tin bo den e programa, pero prome ku bo bai mi tin ku puntra bo, bo a bin ta volg e programa aki, Kon bo a descubri e programa? Ta via di Arnaldo of kon bo a trompica riba dje? Arnaldo. Anto ki ta bo experiencia cu e programa aki? Bon, el a fet bon cu mi, no? Yes, imagina mi. Si, tur cos make sense, tur cos tin ta logisch. Ja, ja. Mi ta tin un pida mas si bo tende Glenn, mi sa si bo tin tempu. Sí, dale, dale, nos ta, nos ta, nos ta, nos tin, nos tin tempu. Um, prome ku mi bai Venezuela. Ok, pa bo operashon. Pa mi operashon. Ok. Mi tabata, mi tabata den baño. Net mi a kabe baña, Mi kue mi serbeta, mi a mira un lus masha skerpi mes den baño. Ok. Mi kue serbeta asina aki, mi a lora rònt di mi kurpa, mi serbeta ta grandi. Yeah. Mi a lora rònt di mi kurpa, anto mi ta wak kon e lus tabata baha, lus ta baha for e plafond. Mi wak ariba e lus ta baha. Bete ke esaki ta? M'a mira, loke m'a mira ku mi por a distinguí tabata paña largu, paña largu na pastornan ta bisti. Sí. Anto, pero ariba mi no por a wak pasobra e lus tabata demasiado skèrpi. Sí, sí. Anto m'a keda ketu asina aki tapá ta wak ariba. Anto m'a tende un stem. E ta bisa mi asina aki, Nos a grant bo wish. Nos a grant mi wish? Kua wish? E di, Bo a pidi tòg pa bo keda den enkarnashon. Nos a laga bo keda. Bo ta keda pa bo mes wak bo yu. Anto einan mas einan mi ta tin e konosementu kaba di e karmic board. Anto e karmic e karmic board ta ta otorgá si bo si bo ke keda bo por haña chèns di keda. Nan ta depende si bo tin un motibu bálido naturalmente. Eksaktamente. Very important. Anto mi motibu tabata e yu ku mi ta tin ku lanta ei. Anto e ora ei, pero e tabata asina fasinante, e ambiente den tabata gewoon celestial. E e tabata ta un kos inusual, pero e no a spanta bo. No, no. El a impreshoná bo, pero e no a spanta bo. E no spanta mi, no. I, i loke ta dushi, wak, mi, mi, mi ta sunu kaba, mi a kaba baña, mi a kuesta bete, mi a lora rònt di mi kurpa asina aki, anto mi a skucha. Mi por a mira solamente e parti abou ku ta shimis largu, òf e paña largu, pero mi no por a distinguí pasobra e lus tabata asina fuerte ariba ku e tabata blendo mi wowo na moda e papia ku mi no por a distinguí ta kua e sernan ta. Bo tabata sa si ku ta angel, toh? Bo, nos a yega siña ku Mama Maria ta angel. Hesus, Hesus tambe ta un angel òf arkangel. Sí. Bo, Mama Maria ta un arkai, dus, pero ese e impreshon e maya ku ta Mama Maria mes ta tei. Sí. Ah, bo sa dikon? Angelnan semper tin kurpa mas haltu ku normal. Ah, Nan tin ok. kurpa haltu. Pakon, Aha. enton semper nan ta parese na lus of nan ta parese masha bunita bistí, ku bistí largu. Ese ta bo angelnan. E mei semper ku bo mira e kurpa haltu anto e lus dikon? Manera nos ta papia bia pasá. Nan ta bisa e energia di angel ta mas poderoso dikon? Pasobra e angelnan vooral e arkangelnan ta mas serka di source. You understand? Anto mi ke pa tur hende sa nos tur tin angel, nos tur tin spirit guides. Nos tur, nos no ta nos so. Unda ku bo ta awor aki, si bo ta wak e programa aki, si bo ta sinti bo so, bo no ta so. Manera e kanshon a bisa awe, just breathe, bai den bo mes, anto pidi nan revelá nan mes na bo. Ya, very important. Bunita, Miriam. Hopi bunita. Sí, sí, sí. Anto Pero, nan bisa bo ku nan grant bo bo wish. Correcto. Abo a papia ku nan, ke men nan ta papia ku bo e lenguahe pa bo komprondé ku ta nan. Sí, No sí. vision baña. No, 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 nan ta tei. Nan ta tei. Exactamente. Sí, nan ta tei. Então, Bonita. então, então, un momento hopi dushi, hopi celestial. Sí. Hopi great, hopi great. Ma mi ta, mi ta, mi ta, envi, mi ta envidia bo in the, in the positive sense. Sí, sí, no, mi ta comprende. Bo sa, bo sa ku mi ta anhelá E dia mi dia yega no ku mi topa ku nan personal. Pasobra mi ta papia ku mi higher self nan. Por sa ku mi mi ta nan ta komuniká ku mi pero tele telepatikamente. Sí. Mi ta mi ta mi ta mas sensitive. Ke mi ta sinti ku mi tin ku hasi un kos mi ta hasié e ta e ta duna resultado etcetera etcetera. Pero mi mi ta pesi bes ta pidi nan ku masha frekuensia tende mi ke skucha boso stèm. Mi ke sa boso nòmber. Ya, anto mi sa ke dia ta yega. Pero mi ke bo sa Miriam, ku ami ku bo ta kombersá masha dushi mes. Mi ta gusta kombersá ku bo. Ya, es un tipiki tempu ku nos tin ku nos ta kombersando, pero awor ku kuminsá E kosnan ku mi sa di bo, niun kaminda mi ta bai, di plak mi ta na bo. Di, di plak mi na gemene, mi ta wara abo contact mi, mi mes ta contact bo. Bo mes ta mi porta semper abrí pa bo, Glenn. Sí, sí, no, mi ke usa mi ta apreciá un masho mi mes, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta encantá sinta conversá ku bo. Anto bo sa ki ta e kos? Mi ke puntra bo no, kon pa esnan ku ta wak e programa, kon importante ta pa nos den e tempu aki pa nos por connect ku nos spiritualidat, segun abo? Tur importante ku tin no, pasobra ta nan ta ta nos guia, te men di Exactamente. ta nan ta e trackernan. Juist, juist. So tin hopi kos ku ta kita nos atenshon. Awo ya, un hende lo bisa, ya, bo ta hende grandi kaba, abo no tin niun ilushon di nada mas. No, semper, semper mi tabata wak e parti spiritual. Juist. Semper. Ta p'esei mi ta kere ku na un momento dado mi mester ta na un sierto nivel. Anto mi a bini riba special assignment, mi ta kere. Exactamente, exactamente. Anto, E kos ku maya great ora ku nos a papia last day, anto ku ami ta duna bo sierto, e kos straño ta ku abo ta konta mi un kos ku ta asina awesome, anto ami ta splika bo e kos. E kos ta masha pret mes mensen. E ta konta mi e kos, anto ami ta deskribí kuné ta kiko e kos ta. Dus, anto, ta tin un bia mi tin e voice message den mi telefon. Ma papia, ma manda un voice message pa mi, pa Miriam. Miriam a manda un voice message pa mi ku laga mi keda blown away. Pasobra el a bisa mi un kos ku mi ta sinti. El a yama mi un un alma madurá, un angel. Dus, ma, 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 lokual ku ami rekonosé den e journey aki, den e ocho lunanan, ku m'a ku m'a wake up, mi sa ken mi ta, mi sa kiko mi por, mi ta asina, mi mi knowledge di e e mundo aki ta asina kla ku mi por kombersá riba dje. Anke mi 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 no a eksperensiá lokual ku hopi hende a eksperensiá, pero mi ta mi ta rekonosé kos mesora, anto mi por splik'é. Anto un kos masha poderoso m'a m'a nota ku mi tin awor aki, Miriam. Por ehèmpel, ora mi ta coach hende, E hende su higher self ta komuniká ku e hende bèk via di mi, ke men mi ta channel bo higher self. Mi ta rekonosé kos ei. Masha poderoso mes e ta. Sí, mi por imaginá mi ku na un momento dado kisas mi no ta reseptif, anto bo por haña un mensahe pa mi, un palabra. Juist. Balaga, great, great. Masha bunita mes. Ke mende nos ta komplementá otro. Nos ta komplementá otro. Pero un un dje kos ku bo a bisa, Ku awor ki na na edat grandi ki bo a deskubrí ku bo tin bo tin e koki pasobra bo tin un mishon. Bo a kumpli ku e mishon mas prinsipal, pero ta awor ku bo ta bisita. Den e sentido ku ainda tin kos ku bo por hasi aki riba e mundu aki òf ku bo tin ku hasi riba e mundu aki. Sí, de facto m'a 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 pidi m'a pidi pa no saca mi fen encarnacion. Nan mi mas cos pa haci. Pasobra mi tin e capacidad, no? Ke men di. Sí, bo tin knowledge tambe. Sí, sí. Por ehempel, asunto di metafísico, bo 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 tin knowledge. Anto, ora ku bo splika hende kiko ta metafísiko, hende ta komprondé mas mihó e parti spiritual. Korekto. Pasobra nan ta kana huntos, no? Sí, sí. Sí, ke men dan. Sí. No, e ta e kos ki ta great, e ta hopi great, anto de facto mi mi no tin nodi bai. Semper tin koe hasi. Sí, exactamente. Pero ya, hopi bia um, Loke ta nos no mester tin cita tempo por nada, ke men no haci nada, esei si no. Exactamente, exactamente. Bo mester ta bezig, bo mester ta bezig, bezig busca koe haci, sa y ya awor mi ta kòrda asta ora ku mi kasá, mi kasá ta ta tin bien komplikashon. Ora mi ta cansá, m'a cai sinta, Señor, bo ke bisa mi kiko e cos aki ta? Cuantu mas? A contestá mi mesora. E di, Bon pidi mision. Ta bo mision esaki ta. En berdad, pa mi keda, m'a bini na mo mision. Sí, sí. Anto mi bia nos ta kere e mision ta ta den cos, pero e mision ta nifica bo tin cu Bo tin ku pasa dor di kosnan ku, pasobra nos trabou, nos trabou prinsipal akinan ta pa yuda elevá e vibrashon di e planeta. Korekto. I eigenlik, bo sa ki ta e kos bunita? Tur hendenan ku ta wak e programa aki, apesar ku bo no a awake ainda, si bo no a awake, nos tur aki a yuda partisipá na elevá E vibrashon, sea konsiente òf inkonsiente. Sí, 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 sí. Nos ta wòrdu konsiderá komo héroe pasobra tin hopi soul no ta durf bin riba e planeta aki. E planeta aki ta e planeta di mas dens ku tin. You understand? Miriam, mi ta gradisí bo pa ta tei. Mi ta kere nos lo bai tin mas programa ku bo. Anto. Libremente. Mi ta kere mi ta bay wak tambe pa nos haña su entrevista kaminda bo ta splika e asuntu di metafísiko ei. Pero mi ta kere nos ta bon pa nos bin bek. Mi kier yama bo danki pa bo tempu, danki pa bo amistat, danki pa bo disponibilidat, danki pa bo konfiansa den mi, danki pa bo amor. Bo ta bo ta un amor, mi kimen bo ta un bala di amor, di stimashon. Mi ta feel bo love. Anto, ey, mensen, mi ta bisa boso un kos. Miriam, nos ta, mi, mi ta, mi ta coache, ya. Nos tin afspraak 10 or. Mi ta manda link p'e. 5 pa 10. 10 pa 10. Cuarto pa seis dies. E no por keda kla ke link. E no por keda kla ke link. Ami, anto ami ta hari, mi ta bisa, awor mi, mi no ta siepe, mi, mi ke p'e mes a siepe siñe. Diferente bia, anto e ta bisa mi, bo tin pasenshi ku mi, mi bisa, kon palabra, mi tin pasenshi ku bo, no problema. Mi di kuné, bo sa tin komi pasenshi ku bo, Arnaldo di ku mi wapa mi tin pasenshi ku bo. Pero, manera nos ta papia aki, asina ki nos ta enjoy otro. Masha dushi mes. E ke men, e, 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 amistad aki ta masha sweet mes. Mi ta, mi ta, mi ta, bo ta mi favorite hende ku mi ta atende kuné aktualmente. Mi ta contento, tende. Sí. Pero nos ta keda den kontakto, mami. Nos ta keda den Sigur, kontakto. sigur. Danki pa bo tempu. Um, si tin hende aki ku a gusta e programa, mi ke boso pone e programa tabata interesante. Tin hopi kos ku nos por siña den e programa aki. Mi ta invitá tur hende pa rebishitá e video aki pasobra tin hopi kos ku bo por siña for dje. Bo sa sigur mi ta papia ku bo tin un hende ta wak e programa aki igual ta Sherlyn Winster. Ta un hende ku a konosé mi for di 2016 ku el a volg mi, mi a mira e krese. Ya, ora ku e tin e tin hende ki tòf. Anto mi ta konfia ku e programa aki a inspir'é pa e tambe por deskubrí su su parti spiritual, su parti místiko. Shona un felis meinta, Miriam un bia mas, masha masha danki, danki Placer, placer. inmensamente i nos ta keda en kontakto. Sigur, sigur Glenn. Chao. Tur Danki. kos bon. Mensen esaki tabata tur kos pa awe. Mi kier a invita bosan pa ta den nos siguiente programa otro siman. Nos ta bai tin un programa interesante trobe. Anto da luna di september nos ta bai tin entrevista, by the way mi tin ku aserka Sherlyn tambe. Entrevista ku hendenan ku a yega i traha ku mi, anto ku nan tin experiencia bunita, anto nan ta bin pa duna nan testimonio. Ta bai ta interesante. Nos bo no magi perde esei. Ok? Ah, mi kier a sera ku mi kansion preferí di sera kuné, kual ta e kansion di mi amigu Brian Dekkers, ku tambe ta ta den nos programa luna pasá. Mi ke ta kontentu! Shona tur kos bon! Te otro siman ku Dios ke. Chao! Et voilà la chose. Mi ke ta kontentu Si wòrdu ki nan bisa Kontentu Riba mi isla. Soukoue sa, ritme sa, balanse sa. Atansyon! Mizik an mwen, mizouk la, ti bwa la. An pozisyon, tou le moun, tou le moun, kòm sa, kòm sa. Mizik an mwen, mizouk la, ti bwa la. Mi ke ta kontentu Si wòrdu ki nan bisa Kontentu Riba mi isla Dami mama smile Smile Ki bunita smile Smile Warda bo culpa E les di vida Tin cu ta ricu Pero nan no a cuida Tin cos cu placa no por cumpra Salud di hende no ta columna Toch tin ta un aguea Bati nan curva te manisa Kier sa nan ta contento Ora wega bai do nan tin miedu Nan a gasta nan tempu Felicidad ta por nada Usa bo fe como arma Bendiciona bo vida Pidi Dios pa bo mira Mi ke ta contento Si wòrdu ki nan bisa.